Play na. Sige. What is this song work? Ano yung gunting? Ano ang ito ko Play na, play. Okay. Panumpa. Ang samanday. Kito, Sige na. Sige. Sige. Sige ako. Sige. Dili, ikot. Sundon lagi kaniya. Repeat after me, Char. Sundon no kaniya. Ay, kailan yun? Naputing gwapaha. Ikaw si Maymay? Di na, di. Ikaw si Maymay. Ikaw. Ikaw si Maymay. Ako si Maymay. 20 na ko kami. Bakit ako karoon? Salamat po. Nagpasalamat ko. Wala sila. Nasa ko. I believe in the sayings. I believe in the thing. Small cake. Makabusog. So yan siya test ka lang. Message, Soy. Yes, wait, dili. Message, Kiki. Kasi una message, my best friend. Best friend na Message. Birthday, wishing you lots of blessings. Yes, Mora. Birthday ko. Muna inyo wish. Chinky. na wishing her a lots of birthday suka. English oily surat. Kaya abi, na-split ko. Sorry. Happy birthday, May. Marto. Wish you all the best. All the best. Go, Mark. Oy, hi, Mai. Wish. Thank you. Wish, Markoy. Mai. Char. Sige na, balik na Ina, ay pagbinyog ko sa'yo. Ay, pag binyog sa'yo ha, kay nasa na lang patay siya ka. Chan, message Chan. Ha? Sige mata. God bless. Murag naghandlok. Ler, message Ler. Hi, May. Hi. Happy birthday. Kaya, Maita, malingaw ka karon sa imong birthday. Ora. Sama ninyo. Wish Glenn. Wish, oy. Pagawas na yung mong eh. Sabi, pagawas na ko. Sip on. Happy birthday, bye. Kamarot ka. May long term nga kuan, wish. Wala. No? Always blessing na. Kuan, Mike. Always blessing. Wish daw, Mike. Wish daw kay kuan. Pakita mo na. Oy, tanawa ang text ni Chan ni Lai. I don't like Chandel anymore. Ayun na, oy, like ka ba? Sige yun. Parang di mo mga ganun. Kaya tungkol kay mga kuan nila ha, short term ako kay long term. Sa binutan. Padayon kung unsa ka karon. Loyog. Joke. Kuan ganang amping ang permi. Ano siya? Thank you. Stay good. Okay? Message niyo mo. Message mo para na mo. Thank you. Thank you kaayo celebrate your birthday. Wala ko parents din masalay mo. Wala mo jud sila good. Wala ko stay. Amyo. Dito, thank you jud kaayo. Di jud ko nakalimutan. Nag-expect niya kay na kung What expect? Himo mi dito sa Diri buhat. At sige. Ato na dili kuan ha. I-off.